Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun identifika diplomata timoroan balun la obedese ba regra tanba mandatu remata, lakohi fila mai Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, informa ba GMN katak diplomata timoroan sira ne'ebé reprezenta Estadu Timor-Leste ba halo misaun durante tinan tolu iha nasaun balun, mandatu remata ona, maibé to'o agora lakohi fila mai Timor-Leste, maske ministériu rasik fó ona notifikasaun. Tuir governante ne'e, diplomata ne'ebé mandatu remata ona iha obrigasaun atu fila mai Timor-Leste hodi apoiu servisu ministériu nian, maibé diplomata sira la kumpre regra ne'e, lakohi fila no balun ho razaun moras. Iha mós diplomata balun ne'ebé remata ona servisu iha diáspora, fila mai Timor-Leste, husu lisensa sein vensimentu ba apoiu fali servisu iha ministériu seluk. Ho problema hirak ne'e, governante ne'e sei halo koordenasaun ho Komisaun Funsaun Públika atu haree asuntu ne'e ho sériu hodi fó sansaun. Diplomata balu ba servisu liur lakohi fila fali. Sira lakohi fila, sira hakarak iha ne'ebá de'it, i dala ruma hosi ministériu fó tiha notifikasaun, mas sira lakohi fila. Ida-ne'e hanesan inkumprimentu ka dezobediénsia institusionál, ne'ebé ke ha'u hanoin ami internamente sei koordena, sei servisu hamutuk Komisaun Funsaun Públika atu bele halo loos situasaun ne'e atu bele sai produtivu liután. I iha mós tendénsia balu ke diplomata sira mós balu servisu tiha liur fila bá, lakohi ba servisu ministériu, mas hakarak foti lisensa sein vensimentu ba servisu tiha fali instituisaun seluk. Ida-ne'e mak se ba servisu instituisaun seluk, depois fó fali apoiu mai, mak ne'e, ke ne'e ita haree hanesan, ita bele sente karik ne'e lójiku ka lae, mas situasaun ita bele haree hamutuk ne'e. No entantu, ita haree ba direitus, buat hotu presiza diskute ho Komisaun da Funsaun Públika. Ministériu halo chamadas de atensaun, liuhusi karta, bolu, atu bele sira fila mai partisipa, mas no entantu, balu maka lakohi atu fila, ou dala ruma karik sira lakohi atu fila, sira bele hatama de'it karta mai dehan katak sira rezigna ka halo sá, para ita bele haree situasaun ema sira seluk. Diplomata sira ba iha liur, sira bá saudavel hotu-hotu, atu fila sira moras hotu kedan. Moras hotu-hotu, hotu-hotu dehan tenke tratamentu, tratamentu hotu-hotu. Ne'e kazus barak ona, ba ida-ne'e, ha'u nu'udar be membru dirijente másimu ba instituisaun ida-ne'e, ha'u sente katak buat ruma ladún loos. Presiza iha konsisténsia, firmeza, katak moras, moras, la moras, la moras. Fila ne'e tempu to'o para fila tenke fila duni. Hela de'it loron balun, Timor-Leste sei sai membru plenu ba ASEAN, nune'e ministériu presiza rekursu umanu ne'ebé natoon hodi hala'o servisu liga ba servisu ASEAN nian. Aleinde ne'e, kona-ba lei reforma obrigatóriu ne'ebé antes ne'e Konsellu Ministru aprova ona, bainhira hahú vigora, diplomata sira kuaze na'in 10 resin sei kumpre regra ne'e hodi sai husi servisu ne'ebé iha. Benvinda Ximenes, GMN.